nunga rap taruli hita pasupasu, pasupasu na balga sian Amanta Debata marhite ulaon las ni roha di apala sadari on. Nuaeng pe di las ni rohanta i saluhutna, dison hami hulahulamu marga Ginting Manik. Las do tong rohanami naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Antong, pintapintanami ma tong tu Amanta Debata marhite ulos na ganjang sitorop rambu on, asa dapotta ma tu joloan on jampalan na lomak. Asa balinta ma tong pagabe tumundalhon sitadoan, arinta do tong gabe nunga be dos rohanta marsipaolooloan. Ima tutu. Pasahat hami ulosnami on. Sahat ma pasupasu ni Amanta Debata di hita saluhutna, lumobi ma di hamu laenami, ibotonami. Baen ma musikna. Musik. Gabe. Horas. Horas. Songon i ma di hita na mardongan tubu. Tetap di tempat, jangan langsung pulang. Masih ada lagi.